Улонад котьку но умоез луоз, кызь сюлэмдэ но тодосчиосты кылзы, шуэ со ачиз. Шудэ фортепианоен, гитараен, крезен. Солэн визьмыз математиклы укша, шуо, но со уг люкеты кылбуръёс гожъяны. Со Чеберина. Таӵе нимын сое пусйизы 2010-тӥ арын. Табере валамон ни дыр туннэ куное Ксения Широбокова-Воронцова. Ӟечбуресь, Ксения. Умоесь. Ну, уг быгатӥськы мон таяны сётытэк, ми туннэ тӥледыз туж кема, кема, кема возьмам. Ӵем-а луэ озьы, тӥ вунэтӥськоды, как бы, дырзэ, яке вот со сямады-а тӥляд? Ну, зэмзэ вераса ке, отэ мон дасяськыса но, дырзэ тодса но, куддыръя со дырзэ яке сурасько, яке вообще опоздать карисько. Ну, действительно, малы ке но со мынам сямам, видимо. Астрологъёсын тазьы вераськиськод, отэ интересно тоже тодыны, кызьы тон вылад кизеръёс отэ, шуод, повлиять каризы но, и астрологъёс шуо: ну вот тынад вань сыӵе планетаед, Нептун, кудӥз вот, шуэ, всю, быдэс улонад тынад вот сыӵе шалить ке ни ке каре, шуэ. Соин ик мон шуисько: Нептун мынам со шалить каре. Вот сыӵе сям. А ӵемысь-а сэре сыӵе керӟегъяськон луэ, ужрадэ бере кыльыса лыктӥськоды, вунэтӥськоды ке, а со ужрад, шуом, туж кулэ ке? Ну вот котькыӵе дыръёс луо, вот уд но оскы, вот котькыӵе дыръёс луо, даже ужын но куке, мон всё-таки туж стараюсь всё равно организованнойгес отэ луыны, и пунктуальной, шуом, отэ луыны, и дырызъя ик вуыны, заранее ваньзэ дасяськыны, туж ответственно стараюсь котьма борды подойти карыны. Но вот котьку мар ке но мынам луэ, и ужын но вот, куддыръя обижаться но карисько отэ коллегаос. Ну вот мар карод, вот сыӵе кыӵе ке но мынам улонэ. Кызьы шуод, оло, серем куддыръя каре, шуод-а, мар-а мон. Сыӵе учыръёс луо ӵемысь. Тӥ асьтэды шӧдӥськоды-а Чеберинаен, Чебераен? Ну, мон малпасько, сыӵе шӧдон луыны кулэ котькуд кышномуртлэн пушказ шуыса. Мынам сыӵе шӧдонэ пичи дыръям ӧй вал, шуод-а, мар-а. Хотя мыным котьку шуо вал, что вот, Ксюша, милям сыӵе мусо, чебер отэ, баблес шуыса, вот, весь озьы милям, мыным шуо вал. И мон валасько вал туж умой, что мон ярасько мукет адямиослы шуыса. Мон сое туж умой пичи дырысен ик валасько вал. И мон, наверно, соин туж умело быгатӥсько вал шудыны, шуод-а, мар-а. Аслым маке кулэ ке, мон кытын ке отын отэ вот мусо кариськисько вал отэ, вот со сыӵе мынам пичи дыръям сямы вал ини. И но мон пичи дыръям ик малпасько вал, всё время учкисько шорам, и мыным мар ке но кельше вал мыным отэ. Кытын ке, может, сямы отэ, кытын ке, может, кыӵе ке но вылтусысьтым отэ кыӵе ке но элементъёс. И мон асме ноку но Чебераен уг лыдъяськы вал. Мон валасько вал, чтоб Чеберай луыны шуыса, мыным сомында тыршоно на. Пичи дыръям мынам вал мукет ценностьёс отэ. То есть Чеберай мон понна со вал кыӵе ке но голливудской актриса. Хотя милемлы мама весь вера вал, кызьы соос тӥледлы кельшо шуыса отэ, вот милям ӟуч, удмурт отэ нылкышноос сыӵеесь вань шуыса отэ, а тӥледлы кельшо сыӵеос шуыса весь вера вал. А вот милемлы кельшо вал голливудской актрисаос отэ, озьы ик ми будэмын. А бӧрысь вот улон настолько воштӥськиз, настолько вот отэ тынад со ценностьёсыд воштӥсько, потому что тон ужан кутскиськод. И ужан кутскыса тон уже ужаса валаськод, ма со действительно чеберлык отэ. Чеберлык со всё-таки аслад ужед, пушкад ужед, работа над собой отэ ӟучъёс сое шуо, вот со. И соку тон валаськод, что астэ тон чеберен лыдъяськод ке, мукетъёсыз но тонэ чеберен лыдъяло, и тынад соку ваньмыз пӧрме. Озьы, кызьы тыныд кулэ. И вот мон уже ужаса пушкам, мон али могу шуыны, что да, мон асме Чеберай шуыса лыдъясько. Вот, и мон сое ваньмызлы верасько, возьматӥсько отэ, и мынам потэ, мед котькуд кышномурт но сое мед валалоз шуыса. Со тоже Чеберай, сое просто вот шӧдоно, пушкын шӧдоно. Ну, малпасько, та валтӥсь малпанэз, дыр, Чеберай марафонлэн, проектлэн. Конечно, озьы. А нош тӥ кызьы дӥсьтӥды пыриськыны Чеберина конкурсэ? Кин ке дэмлаз пыриськыны? Вот кызьы со озьы пӧрмиз? Ну, пичигес дыръям отэ тани мон дышетскисько на вал соку, вот капедколледжын. И соку милям администрациысь, гуртысь асьме администрациысь эшъёсмы, отэ главамы шуиз: ойдолэ Ксюшаез келялом, со милям сыӵе мусо, чебер отэ, и со дышетске но, солэн быгатонлыкъёсыз но вань. И мон нырысьсэ соку «Чеберинае» пыриськи 2009-тӥ арын. Но соку быгатонлыкъёс вань, чеберлык шуод, отэ вань, а вот валан сыӵе чёткой, мар со сыӵе чеберай, удмурт чеберай, соку ӧй на вал. И мон, конечно, пыриськи, возьматӥ ваньзэ отэ, мар мон быгатӥсько, но самой бадӟымзэ, самой дунозэ соку, мар шоры отэ учко жюриос, мар луыны кулэ со чеберай пушкын, мон ӧй возьматы. И мон прекрасно валасько, малы мон соку проиграть кари. Удмурт кылэз отэ, удмурт культураез, удмурт традициез но мон соку ӧй возьматы. И мынам малпанэ но ӧй вал, что удмурт чеберайлы сое возьматоно шуыса. И со вал мынам туж бадӟым ошибкае соку. Мон соку, конечно, проиграть кари, шуод-а, мар-а, но кыӵе инты но ӧй но басьты, приз но, номинациос но мынам соку ӧй валы. А бӧрысь уже 2010-тӥ арын мон ужан кутски ни вал, ужасько ни вал лулчеберетъя, удмурт лулчеберетъя центрын, «Инвожо» со нимаське вал, лулчеберетъя кивалтӥсьлэн воштӥсез мон вал соку, и туж умой валасько ни вал, кин со сыӵе чеберай, мар со сыӵе удмурт культура, удмурт традициос отэ, кызьы азинтоно кадь удмурт кылэз, мед со пиналъёс но мед сое адӟозы, мед соослэн асьсэлэн заинтересованностьсы луоз отэ дышетыны сое шуыса. И мон сое туж умой вот быгатӥ лякыт, умой и валаса возьматыны уже чеберайын. И мынам со сыӵе вот абсолютной лякыт вормонэ вал. И мон соку ик малпасько вал ини та валанъёсыным, мон туж умой быгато вормыны «Уйпал кизили» конкурсын но шуыса. И мон отчы но рос-прос дасяськи, хотя туж кышкан вал, малы ке шуоно, отын же всё-таки Мисс Эстония отэ тани вал, мукет финн-угор калыкъёслэн асьсэлэн чеберайёссы отэ. И тон валаськод, что соос сыӵе ик малпанъёсын лыкто отчы вормыны. И, конечно, мон соку малпасько вал, маин мон соослэсь аспӧртэмлыкогес шуыса. И мон сразу, вот мон сое, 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 сое быгатко, и мыным сое ваньзэ тыршоно возьматыны. Не только удмурт кылме яратэмме и традициосты отэ, а вот мон возьматыны кулэ ваньзэ абсолютно быгатонлыкъёсме, и соку шуозы, вот действительно, таиз вот уйпал кизили. И озьы ик со луиз, бӧрысь жюриос но озьы ик веразы, ну, тон ӧд сёты возможность мукетсэ аслад конкуренткаосыдлы отэ кызьы ке но вормыны шуыса. А тӥ али нылпиостэс, нылъёстэс будэтӥськоды пичи чеберайёс кадь? Но озьы мыным потэ, со шонер? Озьы тыршиськомы, но мон зэмзэ верало, что соос удмурт кылэз практически уг тодо. И со туж бадӟым милям упущениемы, малы ке шуоно, ми городэ тани лыктӥм, и мынам сразу малпанэ вал, вот ми обществомес воштӥм шуыса отэ. И вот мынам пиналъёсылы будоно тӥни та обществоын, и тӥни со, чтобы со обществоен одӥг кадьысьгес мед луозы малпанъёссы, мировоззрениоссы шуыса отэ, мон сразу малпай, ну, вераськомы соосын озьы но, тазьы но, но в большей степени, конечно, ӟуч сямен. И, естественно, соос уже ӟучез кылса, соос удмуртзэ вообще уг ни кыло. И со туж бадӟым милям упущениемы вал, милемлы изначально удмурт кылын зол-зол вераськоно вал гуртын, семьяын. Мыным аслым отэ соос доры вазиськоно вал зол-зол. Малы ке шуоно, али мон соосты шудон пыр но, кырӟан пыр но дышетыны вырисько, но со туж сыӵе пичияк гинэ эффект сётэ отэ. Мон валасько, соослэн, шумпотӥсько со понна, что соослэн вань заинтересованностьсы, соослэн вань гордостьсы отэ, что анайзы соослэн, атайзы удмурт кылэз тодо, удмурт кылэз ярато, и культураез отэ, адямиосты ваньзэ возьмато соосты. Соослэн вань туж бадӟым заинтересованностьсы. Но, тем не менее, али вот ми удмурт кылын тыршиськом вераськыны, гуртэ мон бертыса анаелы весь верасько, вазе только удмурт кылын пиналъёсын шуыса. Но вот всё равно автоматически ӟуч кылэ выжоно луэ. Вот со, конечно, малы ке но туж бадӟым пока проблема. И валасько, вот со, ну, туж мон надеяться всё-таки кариськисько, что соос мынам удмурт кылэз дышозы, тодозы шуыса, хоть кырӟан пыр, хоть эктон пыр отэ, каллен-каллен тодозы шуыса. Ну вот, Аня, адӟиське, соос туж бадӟым яратонэн будо, а тӥ, тӥледлы яратон пичи дыръяды тырмыт вал-а, яке со слишком трос вал? Ну, мон озьы шуыса, наверно, 50 на 50, малы ке шуоно, ми сыӵе дыре будӥм, куке милям анаймы, атаймы отэ, шуом, вал комсомолецъёс, соос вань со ступеньёсты ортчемын, и соос весь ужало вал, соос тыршо вал ужаны, озьы ик асьсэдыз самореализовать карыны отэ, соослэн тоже идея, со идеяез отэ лэсьтоно, и соос всё-таки вот тыршо вал ужаны. А ми больше бабамы бордын вал, весь милемлы баба пуке вал, песянаймы, и как-то вот, конечно, со милемды туж зол яратэ вал отэ, эскере вал, но ми, наверно, больше будэмын свободаын. То есть милемды опекать особо озьы уг каро вал. Ярато вал точно песянайёсмы но, анайёсмы но, атайёсмы но, но соослэн дырзы ӧй вал, и соку сыӵе эскерон но ӧй вал пиналъёсты. Ми будэмын всё-таки вот сыӵе вольно. Вот маке лэсьтэммы потэ, сое ик лэсьтӥськом. Шаерысь вал-а? Кин тӥляд вань, сузэрды, вынды? Мынам кык сузэръёсы, нырысетӥез апае луэ, нош пичиез сузэр луэ, и мон, наверно, пӧлысьтызы тужгес но шаерез вал. Ми апаенымы ӵош будэмын, со мынэсьтым арлы гинэ бадӟым. Весь со эскерын монэ косо вал, ну, со эскерыса уг быдты вал, отэ со аслаз вал эшъёсыз, а мынам аслаз, аслам мынам соосын весь шудэме потэ вал, но со весь монэ палэнэ каре вал, асъяз кариськемез потэ вал, и вот пегӟисько вал весь. Пегӟисько вал, сьӧраз уг ке но куты вал, лазейкаос шедьтӥсько вал, но со компания ик пырко вал, соосын ик шудко вал. Озьы ик принять каро вал, хоть апае уг ке но лэзи вал бордазы шудыны. Вот. Куддыръя вералля вал мон: «Ксюша, тӥлесьтыд кер но потӥсько», — шуса. Тон пе сыӵе пичи на шуса, тонэ эскероно шуса. Но мон сое валасько, сое весь эскерын косо вал монэ отэ. Вот, Маша, всё равно тынад со сузэред эскеры, со пичиез. Ведь 3-5 аресэн милемды кельто вал гуртэ, и со, нет, 5, 3, вот, кельто вал гуртэ, и сое эскерын косо вал сыӵе пичиез. Али мон 5 аресъем пиналме, ну, аслым гинэ кельто, ну, картэлы и аслым отэ, вот. Ну, сыӵе вал дыръёс соку, свобода, вот. И йӧтэ но вал старшиезлы милям отэ, мон маке йыртэмасько вал, и монэ ӧзгес учкыса быдты вал шуса, всё-таки йӧтэ апаелы вал. Но мон солы туж благодарна, всё равно со всё-таки монэ эскериз. И ми соин эшъёс кадь ик будӥмы. Кытын ке мон со сьӧры кыстӥськисько, кытын ке со но кадь мон сьӧрам кыстӥськиське. Ну, милям пӧртэм улонъёсмы, но ми эшъёс. Озьы ик ми сузэренымы но эшъёс, хоть со пичиезгес ке но кариське. Вот. Тӥ шудӥськоды музыкальный инструментъёсын: фортепиано, крезь, гитара, по-моему. Ну, шудӥсько шуса, со туж зол верам. Малы ке шуоно, если вераны ке, что шудӥськод, соин весь шудоно. А если тон уд ке шудӥськы, со навыкъёс ышо. Кызьы ке тани спортсменъёслэн отэ кужымзы ыше. Озьы ик чиньыос но уг ни вырӟо, шуод-а, мар-а. А так мынам навыкъёсы вань, мон всё-таки дышетӥсь, мон музыкая дышетӥсь школаын отэ по образованию. И вот туж мон тау тоже кареме потэ со Вотка педколледжлы, до того отын сыӵе пӧртэм направлениосла, кыӵе мылкыдыд вань, со направлениын ик тон быгатӥськод вал дышетскыны. Естественно, мон адями, кудӥзлэн потэ ваньзэ отэ. Мон дышетски соку крезьлы но, мон соку крезен но шудыны, мон соку дышетски аккордеонэн но шудыны, мон соку дышетски гитараен но шудыны, мон соку дышетски фортепианоен но шудыны, мон соку хореографиен но туж зол заниматься кариськисько вал, мон соку пыриськисько вал, капитан команды, шуод, отэ по аэробике вал, вот мыным со ӧр тоже туж кельше вал. Ну, конечно, педагогикен но мынам туж вал, кызьы шуод, туж кельше вал пиналъёсын но ужаны. И вот со вал сыӵе действительно вот зол школа, кытын зол практика, и мон уже готовый специалист потса. Единственное, отэ мон уже образованиея трос ӧй ужа. Мон ужай садикын, мон ужай школаын, пиналъёсты дышетӥ, но вот жаль, ичи ужай. Вот ар мон ужай, кык ар. Параллельно отын но, татын но, музыкальной школаын но кивалтӥсез вал, отэ пиналъёсты дышетӥ. И бӧрысь мон уже быдэсак культурае кошки. А культураын со уже как любительской мынам ужрад вал, То есть кытын ке кружокъёсты мон нуылӥ, крезен отэ шудылӥ, кытын ке хореография мынам вал, но со ваньмыз вал уже на любительском сыӵе уровне. Дырмы туж ӧжыт, юатэк кельтэме уг лу «Чеберай» сярысь. Со «Чеберай» мыным потэ тӥляд пиналды кадь, куинетӥез дыр. Озьы. Пиналды. Озьы, действительно, проектъёс, но озьы ведь луэ, кӧня проектъёсыд, сомында ик пиналъёсыд, шуо. Вот, пиналъёс но одно ик со тынад проектъёсыд, самый ценный проект, это кудӥз самый сыӵе кулэ проект кышномуртлэн, котькуд кышномуртлэн луыны кулэ. А «Чеберай» со действительно ещё одӥгез сыӵе пинал, кудӥз понна тон тыршиськод, кудӥз понна тон висиськод, кудзэ тынад будэтэмед потэ, и со озьы. Вань-а данъяськон, вот вормиськоды шуыса со проектэз? Со туж кема мынэ ни, туж кема кыстӥське ни, вот вань-а данъяськон? Ну, данъяськон, конечно, вань, в первую очередь со командаен, малы ке шуоно, вот проектировщикъёс отэ, ну, кызьы шуо, социальный проектъёс тани гожъяло, тӥ асьтэос но гожъяськоды, и туж успешно отэ. Вот экспертъёс шуо, что период луэ, куке вот команда ӵош ужа, ӝыны ар команда ӵош ужа, и ӝыны ар ужаса соослэн луыны кулэ либо кыӵе ке но взлёт, либо со командалэн падениез луэ. Даже коллективын но озьы ик, ӝыны ар вроде ужаськод, кыӵе ке но маке но уже валаськод, маке но луыны кулэ шуыса отэ, либо отчы, либо отчы. И, но мон туж тау шуэме потэ аслам командаелы, потому что соос озьы ик висё мон кадям ик та проектэн отэ, соослы со тунсыко, соос асьсэос заинтересоваться кариськемын будэменыз тӥни та проектлэн. И вот мон соослы туж бадӟым тау шуэме потэ. Если бы соосты мон кыскаса тазьы нуысал ке отэ, ачим-а кызьы ке заинтересовать карыны выртысал ке, ми бы, наверно, сыӵе вот мырдэм мынысал ми ини, шуод-а, мар-а. А из-за того, что соослэн вань заинтересованностьсы, соос мыным эшшо сёто на малпанъёс отэ. Соос эшшо шуо: а давай тазьы, а тани вань сыӵе адями, кудӥзлы со интересно луоз отэ, а тани вань милям сыӵе партнёръёсмы, кудъёсызлэн вот отын мероприятие, отын ведь можно эшшо озьы вот лэсьтыны. И мон валасько, что вот со вань малпанъёссэс мыным тыршоно реализовать карыны, шуод-а, мар-а. И только озьы гинэ со проект будэ, будэ, мынэ, мынэ отэ, и вот кыске кытысь ке ещё выль малпанъёс. И, конечно, со командалэн вань заслугаосыз. А нош шонер малпан, шонер веран, тӥни та «Чеберай» вордӥськиз «Чеберина» бере, ну, «Чебериналы» луыса, шуом. Со просто со быриз со проект, шуом, да, быриз со вожвылъяськон, и солы луыса вордӥськиз «Чеберай». Ну, со озьы шонер абсолютно, малы ке шуоно, со проект, конкурс, тани отэ ӵошатскон быриз, и нылъёс весь юало вал, кытчы кадь отэ вазиськоно, милям но «Чеберай» луэмы потэ, и мон дорам но соосты ысто вал, мон но соослы вералясько вал, что вань сыӵе конкурс, ужрад, но со быриз. И вот юан кылдэ вал, вот сое выльдытоно шуыса, со ведь умой проект, и вань спрос, самое главное, отэ нылъёс юасько. Туж кема малпаськыса улӥм, но вот малы ке но уг ни поты вал сыӵе одӥг конкурс гинэ лэсьтэм отэ. Со действительно, солэн историез вань, со зол, отчы пырисько нылашъёс но, отэ организаторъёс но котьку вал сыӵе золэсь отэ. Но потэ ини вал мар ке но золгес, вӧлмытгес отэ, и чтоб со мед луоз действительно кыӵе ке но школа кадь, действительно кыӵе ке но сыӵе тунсыко кышномурт, удмурт нылкышноослы и удмурт кыллы проект. Вот, соин сыӵе, озьы но тазьы но малпаськыса, сыӵе но таӵе специалистъёсын вераськыса, вот со будӥз сыӵе «Чеберай» марафон проектэ. Вормисьтызы но Америкае мыноз? Таиз точно. Ми шуиськом, Диснейлендэ со мыноз отэ. Милям вань сыӵе луонлыкмы и партнёрмы, кудӥз со полностью путёвкаез организовать каре. И единственное, нылашлы, кудӥз вормиз, визаосты гинэ оформить кароно луоз отэ. Ми малпаськомы, что милям ваньмыз умой луоз со партнёренымы, и солэн, и милям вераськонъёсмы, а ми уже договор заключить карим ини, подписать карим ини, со ваньмыз уже бумага вылын, и одно ик, конечно, вормисьмес ми келяломы Диснейлендэ. И берпуметӥ юанэ. Ӵем-а юанъёстэс, кудзэ сэртыны-пертчыны кулэ, чебер синъёстэс пуктыса сэрттӥськоды-пертчиськоды? Ну, кытысько кузпалэныды, вот, кивалтӥсьёсыныды. Ӵем-а юрттэ, вот, со шӧдонды, «Чеберай» луон шӧдонды юрттэ тӥледлы? Ну, ӵемгес юрттылэ дыр. Особенно если тон, вот али зэмзэ верало, сыӵе аслэсьтыд вот секрет, что оружиез, кудӥз луыны кулэ, наверно, котькуд кышномуртлэн. Гендерный фактор на первом месте всегда улэ, и даже дипломатиын но. А в первую очередь со дипломатия, конечно, гуртын, семьяын отэ. Кусыпъёсты возём понна асьмеос туж зол дипломатъёс луыны кулэ. Кызьы ке картэт, озьы ик ачид но. И, конечно, мон, кышномурт валан кулэ аслэсьтыз быгатонлыкъёссэ, и со сое быгатыны кулэ тыршыны. Гуртын однозначно мон сое прямо на 100% использовать карисько со быгатонлыкъёсты. А ужын луо пӧртэм дыръёс. Но ужын мон стараюсь всё-таки небытлыкез, вот куке тон начальникъёсын вераськиськод отэ, куке тон выль кыӵе ке но партнёръёсын отэ встречаемыкод, мон всё-таки тыршисько вот небытгес луыны, соосты кылзыны, мар соослы кулэ отэ, аслэсьтыд но предложениосты вераны, и соослэсь но кылзыны. И вот татын всё-таки кыӵе ке но сыӵе вот обаятельской, шуод-а, мар-а отэ, вот чертазэ кышномуртлэсь мон тыршисько использовать карыны. Вот. Ксюша, туж бадӟым тау ми доры лыктэмед понна. Вот туж жаль, конечно, беромыса вуид, и вань, ну, вот мыным но жаль. И вань ваньёсты сётыса ӧй вутты, ну вот озьы пӧрмиз. Тау бадӟым таӵе тоже тунсыко проект понна. Тыныд тау. Туннэ куное вал калык творчествоя элькун коркась ӧнерчи, «Чеберина», «Чеберай» ӵектослэн кивалтӥсез Ксения Широбокова. Мукетыз пумиськон котьку сямен ик чакламын арня ортчыса. Та дыре ик ӟеч луэ.